y no me has venido a ver. Ole morenita y ole, y no me has venido a ver. Anda y dile a ese guasón que no se guasone tanto, que los guasones acaban. Camino de Camposanto, ole morenita y ole, camino de Camposanto. Me lo cosieron sin hilo, ole morenita y ole, me lo cosieron sin hilo. Ole morenita y ole, no me voy de pensamiento. Pretender tenderte la balabar, tú eres de mi gusto, rosa del rosal. Pretender tenderte la balabar, tú eres de mi gusto, rosa del rosal. Mala y la que es buena. De aquí alarga mucho el paso, de aquí alarga mucho el paso, tanta bárbara que truena. Ya hizo de los 9 meses, ya hizo de los 9 meses, ya sabía multiplicar. Más que un pie. El otro lo deja fuera, el otro lo deja fuera, libéranos, Dominé. Que vaya necesitando la caña y me pida de beber. Esta canción la he recuperado y está grabada en ese último disco que acabo de sacar, Que me quiten lo cantao, ese 35 aniversario, y se la recopilé a la señora Herminia Blázquez de un pueblecito de Ávila muy pequeño llamado Navarrevisca. Imaginaros, por eso en situación. La señora en cuestión, ya afincada en Madrid, me llama ella a mí. Oye, que yo te he visto a ti por la tele y yo me sé muchas canciones esas que tú cantas, si quieres vienes un día.
Hombre, por supuesto, allí fui. Me estaba esperando en una mesa camilla, al lado de una tablet, un ordenador portátil, y me dice, mira, como no vas a tener tiempo de recogerme todas las canciones que yo me sé, yo ya lo he ido haciendo en casa desde hace unos meses, antes de llamarte, ha sido grabarlas todas, archivarlas por temática, entonces bájate a la esquina, te compras un pincho y vienes y las grabas. 87 años, Herminia, ¿eh? Y yo flipando, yo diciendo, bueno, o sea, esto no me ha pasado a mí en la vida. O sea, hubiera tenido que ir a verla durante dos meses para conseguir las más de 150 canciones que ella me ha dado. Y en el último disco hay tres de ellas, esta es un canto de aguinaldo muy bonito, empieza a cantarme. La zambomba tiene pujos y el que la toca, zurreta. Yo, a ver, por favor, analízame sintáctica y morfológicamente esta oración, porque es que no estoy entendiendo nada de lo que me estás cantando. Y si se reía. ¿Aquí la palabra pujos significa algo? ¿Tiene algún significado? ¿Y zurreta? Bueno, ¿qué significa zurreta? Diarrea. Pues entonces sí, significa lo mismo, porque yo le pregunto, dice, ¿y pujos qué es? Dice, pues mira, pujos es cuando tienes la tripa un poco revuelta y dices, igual esta tarde no voy a dar el paseo contigo, porque igual no doblo la esquina y me tengo que venir corriendo a casa. Esos son los pujos. Y la zurreta es cuando ya te has cagado por la pata abajo. Esos son los pujos y la zurreta. Yo canto dos versos, la zambomba tiene pujos, el que la toca zurreta, repetís y yo lo que siga. O sea, vamos a hacer los versos de dos en dos, si os parece bien. Coral, polifónica, riojana. ¿Os parece o no os parece? ¿Sí o no? ¿Sí o no? Madre mía. Estás ya muertos en vida, me cago en la leche. Vamos allá. ¿Qué tal toco? Que contesten ellos. ¿Estáis contestando vosotras? Que no tenéis ni idea. La zambomba tiene pujos. La zambomba y el que la toca zurreta, y el que la toca zurreta. Ya te he dicho zambombero, ya te he dicho que no toques a mi puerta, que no toques a mi puerta. Vamos. Zambombita, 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 yo te tengo de romper, yo te tengo de romper. Que a la puerta de mi novia, que a la tocaré bien, no has querido. Ahí va. Yo tenía una zambomba, yo tenía una zambomba, y me la rompió mi abuela, y me la rompió mi abuela. Ya no puedo tener yo, ya no puedo tener yo, en mi casa cosa buena, en mi casa cosa buena. La zambomba tiene pujos. Toca zurreta, y el que la toca zurreta. Si no me das aguinaldo, si no me das aguinaldo, me he de cagar en tu puerta, me he de cagar en tu puerta.
Y hay que repetir el último verso de lo que vengo cantando. Como veréis, soy un angelito caído del cielo con las canciones que os he traído para que podáis cantarlo. No, es que trajo unas canciones que eso era imposible, ¿eh? Para que veáis que soy buena gente, soy buena gente. Pues el estribillo que será un ea, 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 y lo que venga después, ¿vale? A ver qué le pasa a este pastor. Con, vamos, la orquesta de Juan Palomo, que es lo que estáis viendo hoy aquí. Sin trampa ni cartón, ¿eh? El ritmo es un ritmo ya moderno, porque las tocadoras también estaban a la última. Y el último ritmo que llegó a la tradición, que fue la rumba, también lo trasvasaron estos toques para sus romances. Un hombre tenía tres hijas que eran más lindas que el sol. ¡Ea, ea, ea! Que eran más lindas que el sol. Y a la más pequeña de ellas la casó con un pastor. ¡Ea, ea, ea! La casó con un pastor. A los tres ya se casados con el ganado la mandó. ¡Ea, ea! Anda, vete tú delante, que detrás iría yo. ¡Ea, ea, ea! Que detrás iría yo. Se vistió de peregrino y al encuentro le salió. ¡Ea, ea, ea! Y al encuentro le salió. Buenos días, Rosa linda, muy buenas le contestó. ¡Ea, ea! Me han dicho que te has casado con el bruto del pastor. ¡Ea, ea, ea! Con el bruto del pastor. Muchos defectos que tiene y esos no lo sabes, no. ¡Ea, ea, ea! Y esos no lo sabes, no. Que tiene el hombro pelado de llevar el garrotón. ¡Ea, ea! De llevar el garrotón. Venga, mi marido es el pastor. ¡Ea, ea! Tiene los ojos rebizos de mirar si sale el sol. ¡Ea, ea! Pastor. ¡Ea, ea, ea! Mi marido es el pastor. Tiene la boca torcida de comer con cucharón. ¡Ea, ea! Pues la tenga o no la tenga, mi marido es el pastor. Como el buey de la labor. ¡Ea, ea, ea! Como el buey de la labor. Pues si tantas faltas tiene, con usted me marcho yo. ¡Ea, ea, ea! Con usted me marcho yo. Se quita la capa, la agarraba en la mano y a su padre la llevó. ¡Ea, ea, ea! Y a su padre la llevó. Aquí tiene usted a su hija para que la eduque
mejor. ¡Ea, ea! Trátala tú con cariño, que educada se marchó. ¡Ea, ea, ea! Que educada se marchó. ¡Ea, ea, ea! Que educada se marchó. Imaginaros que debajo de mis manos están los ingredientes que vamos a amasar. La molinera
dientes, la zumba el culo. Dale a la piedra con aire que muela. Cuando la molinera menea el culo, el molinero acude con el tarugo.